Tēnā koutou o te iwi. Hei te iwi kua tae mai koutou ki te tau 1836. Āe, 4 tau i mua tonu i te hainatanga o te Tiriti o Waitangi. Āe, ko Adam Whawha tēnei e mihi nei. Nau mai, hoki mai, hoki hoki mai ki tēnei o ngā mahi o neherā. Nā te kanga o te kuia i niho Ingarangi ki te tangata a James Busby, nāna te karanga kia haere atu a James Busby nei ki Aotearoa, kia tono whenua, kia whakarite kawenata i mua tonu i waenganui i te Māori me te Pākehā. Āe! Te koware hoki! Koinā hoki te tīmatatanga mai o ngā pakanga o Aotearoa, otirā ngā mahi raupatu whenua. Āe! Āe! Kei ngā whenua katoa o te motu! Nō reira, tēnei rā te mihi! Koutou māu i te tau 2007, nē, i para nei i te huarahi kia whakahokia mai ngā whenua. Ahakoa kāore hoki nei nā whenua i hoki tonu mai i roto i te pūtea. Hoi anō, tēnei au e mihi nei, nō ora mai i nā whare puta noa i te motu. Mēnā tōpito e whā mēnā kei korā tonu koutou e mātaki ana. Mauri ora ki koutou, nga manaakitanga o te rua runga rawa, hei konā, hei konei.